Nasaba iyatu bolae melo iliseri barakka. Na iyatu barakkana bolae sempajang sibawa baca Korang. Iyatu masigie mabbarakkani. Mabbarakkani masigie. Jadi, iyaro sempajang parellue okko masigie tajama, tapi untuk sempajang sunnae tabawai rewe lao bolata. Okko bolata tajama supaya yalengngi cahaya pammase ku Puang Allah Ta'ala. Jamu macapa. Makanya ko to tama bolae to mabbere selleng supaya jin itu tidak ikut masuk. Nappa to mabbere selleng silaleng, ibere selleng elewe. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Itu disunnahkan. Iko to tama bolae to makkeda jo, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Yako purani baca ero to makkedana, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Ayat ro, nakkedai Puang Allah Ta'ala dalam Quran surah An-Nur, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alaih." Narekko tamako ki lalenna bolamu, bere sellengi alemu. Iyana to makkeda, "Assalamu alaina," alewe bere sellengi. Nappaki makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin." Niga iyaro? Malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Mako suruga, penuh keselamatan. De muantari tama suruga, de muattajeng. Kega iyaro? Pertama, wala ideceng tau mappejae lokko riko. Iya nengka tau masekke, abessaki. Napaujaki te tilodongi salama. Yang kedua, otoko makkasiwiang ri wettu mammana-mana tinrona tauwe. Itu sholat tahajud, walaupun hanya dua rakaat. Yang ketiga, wajareng inreng tau makkinreng aja umpodangi. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Insya Allah, de ta antari tama suruga. Tullemo? Matangnga memangngi tama. Por i tauwe misalnya 30 juta. Laowi umrah tauwe 30 to juta iwaja. Natakko engka masigi, degaga sumur borna. Nameki berangkat umrah, tabatalka bawanni. Talani iyaro die 30 juta, tapakei untuk sumur bor. Magai, nasaba iya umrata, appalanna, iyololongeng ri wettu engkana ijama, tapi tidak mungkin bertambah. Mateki matu, degaga tambahanna. Tapi iya ku iyaro sumur bore, salama napake tauwe waena, tidak pernah berhenti mengalir pahalanya. Kamapi lino, pajapi napake tauwe, nappa wedding paja tattamba appalanna. Iyanaro yaseng tau macca makkasiwiang. Cicami mangongkoso, tapi pahalanya tidak pernah berhenti. Iyami ko laowi umrah, pahalanya satu kali, mateki, dena mungkin bertambah. Iya. Na de tenre sipemeng, de natattamba. Makkiro. Jadi tasappai amalae weddingnge maega pahalana, tapi sekali berbuat. Iya. Termasuk itu tadi. Yang kedua, kegapi pahala jalan juga, termasuk membangun masjid. Ya, masigitta pura itambai, ya, ditambah ke depan. Jadi, nonroi mui te massempajang, malolongeng appalang. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nanigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, maka ibangungengngi istana ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya matu okko suruga, engka tu tau yale bola okko suruga. Niga iyaro? Tau mabbangung masigi okko lino. Tania makkeda siddi masigi bangung, yang penting engka sumbangetta okko masigi. Namo de nassempajang. Iya. Namo de talao masigi e massempajang. Yang penting ka sumbangetta ko masigi e, tette engka bolata ko suruga, demi tatama. Kan makkedami Nabitta ibangungeng masigi, de nakkeda ibangungeng istana, de nakkeda Nabitta ipatamai suruga. Kecuali kita sholat, itu kuncinya surga. Paggoncinna suruga. Kemudian miftahu kulli khair, pabbukkana sininna decengnge. Iyatu ampai tau massempajangnge, tuli bukkara laleng madeceng. Iya. Iya nengka tau passempajang na tuli laleng masalah mi bukkarengngi, suroi paressai sempajanna. Masalah-salah tu itu. Iya, pa engka toje tu passempajang degaga bali bolana newa sicoco. Tapi de to gaga, ko de gaga. Iya. Jaji namo maga rajitta lao mabbere jama, namo maga rajitta lao mappangajiang, namo maga galakta mangaji, narekko de gaga tau manyameng, nasaba tuli isussaimi padatta rupa tau, makkeda Nabitta, tau ise naraka iyatu. Iya. Engka haddese'na, Pak, Bu, makkedai sahabat engka tau koro, "Ya Rasulullah, maka gala rajin massempajang, rajin mangaji, rajin mengikuti kajian, tapi de gaga bali bolana newa sicoco, nasussai maneng tauwe." Aga naseng Nabitta, "Fahuwa ahlun nar." Iyatu tauwe tau ise naraka. Iya. Apalagi narekko engka tu tau pole beribadah, nappa de napaja napauja tauwe, de gaga. Makkedai bali bolana, "We, sukkuru ladde'ki idi, Bu, di, tuli lao mappangajian." Naseng, "Iya ko idi. Kami mau tu tuli laoki mappangajian, de napada iko maka ko kuttu." Iya tau makke tu cappuni amala'na. Iya. Podangngi makkeda, "We, magalaki di mappuasa, Bu, di. Alhamdulillah, we, pappuasaki, pappuasa sunnaki, uitaki mappuasa Senin Kamis." Makkeda, "Iya, magala memang, mappuasa, iko tonya tu de boleh mappuasa." Ah, itu ndak boleh. Iya. Iyanatu ampai namo isidakkai tauwe, de to nawedding engka kata-kata makalelleangngi monrinna. Be, engka to tu tau massumbang, maccopa ko purai. Atau engka gaga nabbere naseng, "Alani lapelleng." Engka makkoro, engka tau makkoro tu, kasi atu naseng, makai gala millau, ya alani. Itu ndak boleh. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu bahaya, Pak, Bu. Tidak, itu sebenarnya sia-sia. Makanya upasengi paling makanja siddi gaga kalau dirahasiakan. Ko deceng, rahasiakangngi. Iyanatu ampai sempajang sunnae makanja ko de nokko masigi ijama. Okko bolae. Makkeda Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." Aja mupancajiki buru longi bolamu. Jadi, Pak, ko puraki massempajang issa, aja natokko masigi massempajang sunna. Tabawai rewe lao bolata. Iya ko meki mangaji, aja nokko masigi, koki bolata mangaji. Kecuali mattajeng wettuki, misalnya maghrib isya, de tarewe lao bolata, de namariga koki masigi mangaji. Tapi makanja ladde ko meki mangaji, okkoki bolata, taparengkalingai anakta, supaya anak-anak kita mengetahui makkeda, oh, makkuaro pe amalan-amalan e. Nasaba iyatu bolae melo iliseri barakka. Na iyatu barakka'na bolae sempajang sibawa baca Korang. Iyatu masigie mabbarakka'ni. Mabbarakka'ni masigie. Jadi, iyaro sempajang parellue okko masigie tajama. Tapi untuk sempajang sunnae tabawa rewe lao bolata. Okko bolata tajama supaya iyalengngi cahaya pammase ku Puang Allah Taala. Diberikan ketenangan di tempat itu. Supaya madde tu setangnge. Apa iya idi makkibua bola makkokkoe, idi metto makkibua onrong setang. Magi wakkada, apa iyaro kamarata engka WC ilaleng. Kebanyakan kan? Makkibua bola batu, di dalam kamarnya ada WC. Nah, iyaro WC we kan onrong setang. Aga ibaca ko tama WC we, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais," kan? Jadi idi mato makkibuarengngi onrong setang bolata. Apalagi ko tuli tabbukka toni pintunna WC we, kan maloli sujingnge lokko kamarae. Dulu itu kan tidak begitu. WC itu dibawa, bahkan mabela. Iya makkokkoe, koni laleng kamarae, sehingga banyak orang yang kena penyakit lain-lain. Apa macapaki na to makunrupa dongeng. No, macapaki na de na to millau doang. Itu pakanjaki. Sebenarnya kan okko maneng itu laranganna tau panritae riolo, hanya mewaspadai. Mewaspadai saja, bettuanganna, aja mu macapa. Makanya ko to tama bolae to mabbere selleng, supaya jin itu tidak ikut masuk. Nappa to mabbere selleng silaleng, ibere selleng alewe. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Itu disunnahkan. Iko to tama bolae to makkeda jo, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iyako purani baca ero to makkedana, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Ayat ro, nakkedai Puang Allah Ta'ala keleng dalam Quran surah An-Nur, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alaih." Narekko tamako ki lalenna bolamu, bere sellengi alemu. Iyana to makkeda, "Assalamu alaina," alewe bere sellengi. Nappaki makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin." Niga iyaro? Malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Tabacamu iyaro? Hah? De. Tapala iyaro, ah? Tapala niga? Iya ko de tapala i mate bawani. Makunru ladda tonga na tahayya itu kan. Kaya ribaca ko to matahayya to? "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Nappa, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Passuroanna Nabitta, iya ko itutu'i pintue, iteppui asenna Puang Allah Ta'ala. Pekko cara teppui, namo makkedami, "Bismillahirrahmanirrahim." Namo iyamiro, iyana riaseng menyebut nama Allah. Iya ko meloki makanja-kanja, malampe-lampe, tabacani ayat kursi. Menutup pintu sambil membaca ayat kursi. Itutu'i jendela sambil membaca ayat kursi. Kega wettu naitutu? Itutu'i sebelum matanna essoe labu. Iya. Iya, napura assara, tatutu'i jendelata, tatutu'i pintutta. Anak-anak disuruh masuk ke dalam rumah. Itu perintah Nabi. Suruh anak-anakmu masuk ke dalam rumah, jangan berkeliaran. Narekko meloni labu matanna essoe, magai? Nasaba jin itu sudah keluar. Massuni jingnge, wettunna sisenni massu untuk menyembah matahari. Makanya disebut tanduk setan. Nah, jadi yatteangngi natu namega anak-anak maderri nasubbu setang, narekko mangaribi naccule. Nasaba wettunna memettui jingnge massu. Aga je rodi nasengi ogie, kalimpau. Nah, ya sisenna. Nasubbu kalimpau. Itu sebenarnya adalah jin. Makanya anak-anak kita aja nassu, tapi dia anak tamakokkoe, nappai melabu matanna essoe, nappa maneng yang massu mappoto. Samse to. Ini yang penting saya wasiatkan supaya menjaga, iya, jendela jangan dibuka. Iya. Apa, rewe tu jingnge. Nah. Kemudian, engka matoje tu nappagguruangeng Nabitta, termasuk tadi kan bere sellengnge. Ko to tama kamara, to tama bolae. Iya ko to tama kamarae to mabbere selleng to. Jaji aja to tama mabbolae, namo tamaki kamarae. Nasaba engka to tu jing maccoriki, asenna addasin, dassin sibawa dassima. Tau-tau purae botting. Iyako jinna makkunraie asenna dassima. Iyako jinna aroanewe asenna dasin. Mangka tu teppui makkeda addasin. Iyana jingnge laijanci metokku ibellisi. Makkeda iyako mulle passarangngi iyatu tauwe, cerai dalam rumah tangganya, laupasangi mahkota ulummu. Ah, iyanatu na, nangka tau biasa maderri macantik bali bolana naita na bainena. Ah, itu yang jin yang mengganggu. Tapi de to gaga koe. De gaga. Makanya disuruh oleh Rasulullah. Nasuroki Nabitta mabbere selleng ko to tama kamarae supaya jin ini tidak ikut masuk mengganggu. Pak, maega je itu termasuk pakaian yang digantung sampai 3 hari di dalam kamar itu kan nonroi jing. Tempat tidur yang tidak ditempati tidur selama semalam dua malam itu nonroi jing. Makanya disunnahkan, isampai onronge ko to melo matinro dengan membaca ta'awuz. Iya. Biasa, atau biasa pakeangngi passerring, ya. Jadi disampai. Iyanatu biasa nengka tau areddaseng karena ada jin di tempat tidur, kemudian dia tidur di atasnya. Jaji tennia je tu idi natenre jing, idi tenre i jingnge. Makanya, makkedami tu te ketindisan. Namo tabaca ayat kursi akka 10, de to tapaja ketindisan. Nasaba de nissengngi jingnge madde, apa idi tenrai. Iya kene alena tenraki, magampang mui bacami bawang nadde. Nasaba idi tenrai, makanya tidak bisa. Makanya kita tidak bisa bergerak itu. Ah, ya, carana orang yang ketindisan, lepaskan saja diri. Aja banna tewai. Tenang saja, dia itu akan pergi sendiri. Ya, ko peseddinni matu, langsung isampa onrongnge dengan membaca ta'awuz. Kemudian tidur kembali, insya Allah tidak diganggu lagi. Nah, itu sunnahnya diajarkan. Aja takkada, "Ai, engka si tau pakanna-kannaika, engka si aga-aga nabawa tellau bola." Nadosai maneng alena iyatu, padahal alena monroi bolana, de napahangi kaidah-kaidah yang diajarkan dalam agama. Iya. Iya. Jadi ini penting saya wasiatkan ini. Itu ampai ko to melo jokka, napagguru tong tu Nabitta aga? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Itu juga supaya jin bergeser kalau kita jalan. Mega moje tu ayat ibaca, ayat kursi wedding mato, dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah jaji mato. Cuma iyatu jingnge maderri to tu de namampang. Ibaca ayat kursi yolo pi lettu na idi. Ah, banyak hal, makanya saya juga sampaikan, perbanyaklah doa, perbanyak zikir. Pak, iya ko tau makanja sikiri'na, Pak, insya Allah tidak diganggu. Yasengnge de naganggu, tidak akan masuk. Iyanatu ampai Nabitta, setiap mau berhubungan orang, ko meloi berhubungan badan tauwe, laisunnakeng majjenne. Apa iya ko majjenne muite nappa berhubungan badan, natakko monro dara iyatu makkunrai ketika dia bisa hamil, maka anaknya tidak akan pernah kerasukan. Iyamitu anak-anak bisa kerasukan ketika orang tidak berwudu pada saat sebelum berhubungan. Maka ladde tu ega gunana iyatu majjenne sebelum berhubungan. Nomoro siddi, tidak akan kerasukan karena ketika menyebabkan itu istrinya hamil. Yang kedua, iya ko majjenne ite nappa berhubungan, itu terhindar dari penyakit, ketu anak-anak biasa metta nappa mabbicara. 7 taunni umuru'na na depa nisseng mabbicara. 5 tahun belum bisa bicara. Karena anak makotu, 5 taunni na tuli makkedami, "Amma, appa." Nah, itu. Faktor aga ro, Pak? Tau cakkaruddu berhubungan. Iya. Iya nengka nana de nisseng manennae 5 taunni na tuli makkedami, "Amma, appa," lanro cakkaruddu iyatu. Iya, makanya disunnahkan berwudu. Nasaba iya ko majjenne i tauwe, tedde cakkarudduna. Siapa yang ngantuk? Tidak mungkin laki-laki, itu pasti perempuan. Iya, makkunraie mi. Kemudian, iyatu berhubungannya, Pak, kokkui ilmu paddissengengnge yang saya baca itu, termasuk tidak boleh berhubungan itu narekko engka tau pubba passurongeng. Makkunrai itu iyaro. Nakenna makkebbi lakkaina nasakkakkangeng ajo lakkakku. Depa napedde lampue, depa natallaca pintu. Tutu jo jendelae. Padahal suaminya sudah minta. Itu bahayanya, Pak. Narekko engka tau berhubungan, maka iyatu anakna matu mabbali-bali kongka. Isuroi mega bicaranna. Ah. De to gaga koe. Maega. Aja na tassakka. Itu kuncinya, Pak, Bu. Makanya sebenarnya sunnah dalam kehidupan sehari-hari, engka dua tellu aga-aga, Pak, Bu, tajagai. Ya, ko tulle jagai, insya Allah. Nomor siddi jenne, jangan lepas dari wudu. Aja ta mabela pole jenne, kecuali perempuan yang dalam keadaan haid, aja ta jenne, itu ndak boleh. Syafi'i itu sampai mengharamkan. Jadi, pentingnya jenne. Setiap segala sesuatu kita memulai adakan, usahakan dalam keadaan ada wudu. Engka jenne. Nasaba iyatu jenne, engka malaika monrong. Iya. Iya, napura majjenne te, makanya ko engka tau engka jenne'na namate, makkeda Nabitta orang itu mati, mati syahid. Iyanatu ampai ko engka tau madang, sakarat, ijenneki. Itu ijenneki ko engka tau sakaratul maut. Jadi usahakan meki jokka, ajenneki, termasuk ko meki lao pasae, ajenneki, supaya kita tidak ditipu orang. Katu biasa makkeda icampa maga, iya ko engka jenne na te tidak akan diganggu itu. Itu barakka'na jenne. Meki massempajang kan manessa majjenne to? Cuma mega tau biasa makkutana, "Pak Ustaz, marejjing aja ya khusyuk ko meka massempajang, ko massempajang. Magi mepi massempajang nappa mubba maneng?" Saya cuma kasih tahu satu kuncinya, Pak. Kalau mau terbantu khusyuk dalam sholat, ciddi kuncina. Pakanjaki kekhusyuatta di saat berwudu. Iya nengka tau de namakanja kekhusyuanna ri wettu majjenne'na, pasti de nakhusyuk ko sempajanna. Itu kuncinya. Ndak usah jauh-jauh cari. Iya tona makanja mau paringngeratta ko majjenne'ki, nanti kalau sholat itu mudah khusyuk. Tapi iya kokki jenne'e masalah, namo sempajangnge masalah to matu. Itu pesan guru kami itu. Bisa tacoba. Pa mega tu tau majjenne, wah, makananna. Majjenne na jaji to bicaranna. Iya. Nah, itu penting saya sampaikan. Kalau mau khusyuk dalam sholat, salah satu kuncinya khusyuk dalam wudu. Iya. Kan engka maneng paddoangenna to. Iya pala maneng tapabbicara ogi bawanni. Iya ko to mabbissa lima. E Puang, tapaccingi limakku pole ri sininna dosa-dosae. Kemudian dibasuh lagi, berikanlah cahaya. Talengi Puang barakka. Iya ko to makkalimommo, paccingi dosae pole ri timukku Puang. Kemudian yang kedua, jadikanlah lisanku mudah untuk berzikir dan juga mengucapkan kalimat-kalimat thayyibah. Kemudian iya ko to makkalimommo yang ketiga, jadikanlah mulutku ini mendapatkan cahaya kelak di hari kemudian. Iya ko to majjulu mata, bersihkan penglihatanku dari segala dosa-dosa itu. Jadi, iyaro lima atauwe, lima abioe, engka maneng paddoangenna, minta kebaikan supaya khusyukki dalam berwudu. Aja natuli to manenna. Nappai mabbissa lima, naseng katu sessae, naseng pulungi matu, ameka yalo masi bosi kammai, katu komporoe, naseng manasu katu, wih, gapaca copenna. Ini penting saya sampaikan ini. Itu untuk wudu saja. Jadi itu jenne. Bahkan engka tu yaseng barakka jenne, ko to pura majjenne to millau doang. Ibacai doa sesudah wudu. Nappa tabaca surah Al-Insyirah. Iya. Isemessengngi Al-Insyirah, Alam Nasrah. Tabacai doa sesudah wudu, setelah itu baca surah Al-Insyirah satu kali. Biasa tu engka wae air wudu, tidak akan jatuh itu. Itu di ujung hidung. Magele-gele, engka to tu ko cappa'na sikku e kiri kanan. Talai iyaro, ambil dengan jari telunjuk kiri kanan itu. Kemudian ambil di ujung hidung, kemudian kumpul itu. Kemudian bacakan surah Al-Kautsar, Inna A'taina, baru baca salawat, kemudian itu diminum. Itu berkah. Iya, ko ninungi tauwe iyatu, termasuk penyakit asma itu tidak kena. Itu barakka'na jenne. Nah, itu obat. Tapi jarang tau pakai, Pak. Tapi maderriki akka 10 majjenne, untung kalau satu kali, dua kali itu muncul. Karena tidak setiap wudu. Biasa tu to majjenne engka wae ko cappa naingai magele-gele, lai sussumi. Itu sebenarnya jangan. Itu barakka wudu. Nah, barakka'na jenne itu. Itu diambil kemudian diminum, itu diniatkan sebagai obat. Mega tu pabbura, poleki massempajang subuh, massuki, ko massuni pole masigie. Kemudian engka tu hawa maderri kennaki, macekke, sejuk, kayak tembus langsung ke dalam. Kalau dapat hawa itu, itulah yang disebut dengan wassubahi wa ma tanaffas. Itu sebenarnya hawa di waktu subuh. Itu adalah hembusan rahmat sebenarnya. Ambil itu, caranya dihisap, kemudian berdoa untuk sebagai obat. Engka to tau panrita makkeda hisap, berdoa minta rezeki. Nah, biasa ko tau massu pole masigi e to, de tania iri angin, bukan angin, tapi kayak hembusan angin itu, dan itu sejuk sekali, sampai tembus ke dalam. Itu dihisap, kemudian berdoa, minta sebagai obat dan minta untuk keberkahan. Itu hawa di waktu subuh. Itu disebut di dalam ayat itu. Jadi itu ndak sembarang. Jadi kalau kita ambil, itu obat itu, Pak, Bu. Kalau tidak bisa, masih ada. Aga, tibbun Nabi menggunakan kurma yang direndam. Iya. Alaki karoma direndam dengan air satu gelas di waktu maghrib, nanti subuh baru kita makan kurmanya, minum airnya. Itu bisa menyembuhkan 40 jenis penyakit. Iya, itu biasa ko ramalangi napake tau iyaro. Makkeda, "Iya, de upake ro, Ustaz. De ulle manre karoma." Kalau begitu, berdoa. Apa iya tu millau doangnge, biasa itutup Fatihah to? Kalau ditutup suratul Fatihah, kalau dibawa mi ke muka, itu dihisap masuk. Berharap mengambil berkahnya suratul Fatihah. Nappa yassappuang okko watakkalewe. Termasuk itu disebut mandi ayat. Iya matotu ipigau ko to me matinro. Baca suratul Fatihah, surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Ayat Kursi, kemudian ditiupkan ke telapak tangan. Denia miccu ya, layak berungami. Nappa yassappuang okko watakkalewe. Itu namanya mandi ayat. Nah, denia miccui, dihembuskan. Iya. Itu diajarkan oleh Rasulullah. Sebelum tidur itu dibaca. Supaya kita bisa terlindungi. Iyanatu ampai ko to millau doang, kalau doanya tolak bala, dibalik telapak tangan. Aja ni pangolokko alewe, menurut Imam Syafi'i. Jadi misalnya doa tolak bala, ibalik lima itu. Iya ko to millau barakka, ipangolokki alewe. Iyami ko makkedani misalnya, "Allahumma dafa'annal bala wal waba wal ghala," itu dibalik ni. Jadi ko untuk bala dibalik. Nappa aja tasussuang ko aleta ko bala. Iya, tolak bala itu kan, makanya doa tolak bala itu hanya membalikkan telapak tangan. Biasa tu imang-imang riolo, imang monri to mani atu marippa. De nagaga doa tolak balana. Engka lalo imang purana mabbere selleng, luppa na massempajang sunna. Iya. Iya. Jadi nalai rippa'na. Sebenarnya itu imam itu ada doa tolak balanya itu. Makanya di imatta ko masigi e, aja na je na galung. Aja na na dara. Iya. Aja na tapagalung ipu imang, aja na tapadarai. Taro ni masigi e mani nurusu. Iya, idi paggalungnge, taniaka memang iko mammeki no galungnge. Makkeda ko mudah-mudahan salama i matu aseku, meka malengi gaba pu imang sikarung, pattolak bala. Iya. Taniakangngi 50 mi atu paggalung, mannia e 50 ni karung, nadupa pu imang siseng enrekang ase. Iya. Iya. Na dena siaga, Pak. Iya ko 30 karung taduppa, talai sikarung taniakangngi untuk imangnge, na dena pajani lao doangengngi. Magi biasa tomatoatta riolo de gaga racu, de gaga, tapi mabela pakkajajae. Karena itu tolak bala, na dena malaikae millau doangengngi. Idi makkokkoe ka dena. Ya biasa ko asena tauwe meni matasa. Makkeda to kasi siwe, mudah-mudahan kasi salama ya asena tauwe, na to lao maddaros, lao massangking, nangka to ilolongeng, paddoangenna tau kasi-asie, lokko to sogie. Ngere. Aga makkokkoe? Dena naddaros tauwe. Tau sogie mani, apa tau sogi mappunnai oto, oto passangking. Niga pagaji tau sogie, tau kasi-asie. Apa tau kasi-asie maggalung, tau sogie lo mappangoto. Jadi tau kasi-asie pagaji tau sogie. Namakkiro. Paddoangengnge tadde toni. Apa tau kasi-asie makkeda, "Oh, nyawana tau sogi." Taddengi paddoangenna. Ye mettoko de tawaja i sakkata, manrasaki. Nasaba paddoangenna tau kasi-asie tadde toni. Yako de toni gaga paddoangenna malaikae, silada memangngi maggalung. Takomporo, takomporo, cia mate ulla e. Pico-picoi komporo, pura komporo, mallekkomi ulunna, nappa tokko pemeng. Cia mate. Iya, magai nasaba de mettona gaga paddoangeng, taddengi barakkae. Namakkiro. Magi tomatoatta riolo ko melo inno galungnge sipulu jolo. tudang sipulung. Nasaba iyako 40 umma'na Nabitta massiddi, nillau doang, makkeda Nabitta, setara dengan doa satu waliullah. Na iyako wali mesti tarima doanna. Jaji iyako 40 paggalung sipulung nillau doang, pasti engka ko tu tarima doanna. Na iya makkokkoe tabbarra-barrani tauwe. De'na name massiddi. Makanya itu pemerintah kita, Pak Camat tadi mengatakan, memang mesti begitu, Pak. Nasaba engka barakka ko tu. Iya ko meki no galungnge sipake semua, assempajang sunna istikharaki, minta petunjuk yang terbaik ko Puang Allah Taala, engka tu petunjuk yalengngi. Aja nakkeda, anu, makko makanja, makanja, idi mitu makkeda makanja. Iya ko makkamaja sekkai, na salama, salama itu, Pak. Apa yasengnge sekka, wekka, degaga tau makkamaja sekka. Saya pernah tanyakan, magi nangka sekka, nangka mau passidekka? Saya pernah tanyakan itu. Nangka natu passidekka tuli passu, masih nangka to makkamaja sekka? Aga jawabanna gurutta? De mulle missengngi waramparammu tattamba atau kurang, narekko tania sekka. De mulle misseng. Iya ko meki missengngi dalle'ta bertambah atau berkurang, sekka e mi battarekeng. Iya ko iya taungnge mappassu sekka ki 200 sebbu, na tau pema mappassu sekka ki 100 sebbu, berarti noi waramparatta, noi dalle'ta. Tapi iya ko iya taungnge mappassu sekka ki 200 sebbu, na tau pema mappassu sekka ki 500 sebbu, berarti 150% dalle'ta menre. Kan meki missengngi dalle'ta to. Makanya ada orang kaya itu biasa utanai maka, "Taissamoro reke waramparatta?" Nasawai, "Magampang, Ustaz. De nengka nase urekeng anuku, sekka e mi bawita." Iya wissengngi kada seko sekkaku, wisseng toni makkada seko waramparakku. Aja na naseng irekeng iyaro mega, iya banna sekka irekeng. Na irissa sekka e. Kan manessa 2,5%. Makkeda iya nengka sekkamu makkeda 2,5 juta, berarti 250 juta di muappunnai. Ko engka sekkamu 2 juta, kan makkiro. Iya aja na iyaro 250 juta murekeng, sekkamu banna murekeng, muissenni makkeda seko waramparakku he. Itu kuncinya, Pak, Bu. Makanya aja tamasekke mappassu sekka, aja lalo. Itu sekka, wakka, sekke, rakka. Itu. Iya. Nappani tu bahaya ko de to mappassu sekka, apa engka to tu passinga nabawa Puang Allah Taala. Menre iya sewe na de ni passu sekka, nangka passinga, naga passinga, balao. Itu ko manre balao, siapa aja, Pak, mega beto, Pak, galu mako tu, Pak. Iya wettunna nataneng, Puang, passalama i kasi tu, Puang, anutta mi tu, Puang. Wah, sisenna menre ni asena, nasemmaga muita seku, tanna makanja. Purai nasangki de nangka napassui sekkana. Nappa makkeda, "Iya memeng jago." Dega. Iya, banyak orang takabbur itu gara-gara itu. Makanya saya wasiatkan, idi okkoe Kecamatan Mattiro Bulu ya, itu luas sekali pertaniannya. Namagampang je itu, Pak. Tapappadai barru. Engka iyana moko galungnge, appassu sekka memenni. Tanu memenni makkeda 10 karung atau 12 karung, ala memenni sikarung untuk zakat. Ale memenni karung ciddi okkoro nioki zakat. Tapassu memenni okko tu. Tatimbang aja menna tapasigarui. Itu pentingnya zakat itu, Pak. Nappani tita sele'na ko mappakkamaja sekkaki. Degaga tau nakenna musibah maraja ko makanjai sekka. Ka iyaro sekkae ka carepa to. Carepa ga ero sekkae? Carepa, apa makkedai passui sekka na namapaccing. Tegere. Jadi iyaro sekkae pappepaccing, bettuanganna iyako leggani sekka namapaccingni waramparangnge. Iyako engka gaga ilegga namapaccing, berarti carepa iyatu. Makanya hati-hati tokki idi tau tarima sekka. Deka mata berhak mattarima sekka, tala sekka. Manre itu carepa. Jadi tapakanjaki tu iyaro. Aja na salah bagi. Iya. Terutama tu biasa sekka pittara, okko utomi kampokku de to gaga, okkoe de gaga. Sekka pittara ibawa lao masigi e, pasipulung, imangnge maneng malai. De to nakko pu imang okko di? De, iya. Tabbagiang iyaro. Aja takkeda gajinna imangnge, tania. Engka metto hakta saperanam. Tapi usahakan hati-hati ki. Makkomi tu sakkae, Pak, passui. Maga, aga barakka'na teko makanjai sakka'na? Tite gare Nabi Ibrahim e. Nabi Ibrahim, magi Nabi Ibrahim? Iya pettamo ko apie, de nanre api. 40 essona, 40 wenninna ku ilaleng apie de nanre api. Magai? Nasaba de nanre agagae narekko de nassidekkangi jolo. Iya ko mappalenna anre benena, sappa tau kasiasi nasibawangi manre. Bahkan maderri natimpu iyaro tauwe nappa timpu. Iyanatu nappagguruangngi tomatoatta riolo, makkeda, "Iya ko engka agagamu buga mappunnai, passurengngi jolo pattola bala." Aga iyaro istilahta di mula balu. Mula balu di, iya ko buga mabbukkaki nateppa engka tau mangelli pammulang, aja muala iyaro, assidekkangngi. Ah, namona tunu api te onromu mabbalu de to nanre api. Itu. Yo pui diasengngi mula balu irakko otai nappa yassillikang. Makunru memang dalle'na. Iya riasengnge mula balu yassumbangengngi dalle pammulangnge. Okkui Puang Allah Ta'ala ititip. Laipodangngi Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Puang, pappedalle pammulatta e, uparewe'i pemeng lokko ridi. Tasempoiang dalleku, tapassalamakeng iya waramparakku e." Pas rezeki pertama, makkuatu Nabi Ibrahim. Setiap ada makanan dihidangkan, nassidekka jolo nappa nanre. Sehingga aga? Ya dempera tama pi de nanre api. 40 essona, 40 wenninna de nanre api. Magai? Apa iyaro apie roppomi nanre, na iya ko degaga roppona gaga de nanre. Makanya ko massui sekka'na nappa tabbangunga bola, insya Allah de nanre api bolata. Makkotiha, aja takkeda okko lino, namo ko sori monri, okko api naraka de nanrei, apa iya api naraka dosaemi nanre, carepaemi nanre. Iya ko degaga ka salamaki, makkoami tu sitongenna. Gitu. Jadi tapassalama memang iya aleta okko lino he. Pa makkunrai tu je maderri to marejjing, apa iyana parikantoni di e makani kuttu. Mabberengi makkunrai okko e mero de to nakko okko mai e de. Budi melli-melli ulawa silappo-silappo gangka sikku, tapi tak 2.000 mi nassumbangeng. De to gaga koe. Aja tapasilappo-lappo ulawa, Bu. Masa gi ko mate bene monri mi atu malai. Iye, masa gi ade nak baine lakkai ta ko mate. Tuoki lagi maderri melo mabbaine apalagi ko mate. Iya. Iya. Upoda memang ni, na de tatuo bawa, de tatuo makko atu matteru, idi aroane makko to. Masa gi tuo matteru, akkibuarengi wakkapa aleta. Inna jappa tu idi mappasipulu warampara nappa de gaya punnai. Namate tauwe, Pak, Bu. Iya, makkeda to matoa riolo, wija-wija murennuang buta ciwaliko, tau laingnge murennuang buta rapako. Makkoa. Aja na to mabela, Pak. Iya nakkoe hadir utanai, manessa mappahangi agama. Akkasiaga tasiarai tau matotta matewe, okko kiburu, akkasiaga lo massiara kuburu sitaung. Kedua, idi lagi mappahangi agama, akkaduami lao massiara kuburu, apalagi anakta ko de nappahang. Maga keadatta makko, makko to tu matu. Anakta ikiri lo Jupanda makkuliah, iya mina talipo ko cappu idina. Iya nengka kirimangnge lettu, ma SMS mani kadang ka dikirimang lettu. De nengka nakko tana-tana madisi-disi moki ga tu purani ga manre maga tu de nengka. Manessa tuoki apalagi ko to mate. Iya, mesti tasadari. Waramparang ipasipulung, engka gaga iya cinna yanre na de nielli nasaba magai. Kita kumpulkan uang supaya melliki tanah, melliki akkoe. Mate matu, wija-wijae mappunnaiwi. Engka ga nakiringangi lokko kiburue, oh, sabbaraki. Mallagai wija-wijae, idi icalla. Mana mai gare? Mesti engka wakkapata. Mesti engka wakkapata, Bu. Iya ko engka galuta ko tu siddi hettoe, podangi anata, engka ro galuku siddi hettoe. Iya ko bagaimana ko matu, engka galu ciddi, iyaro kaminang macikae, aja gaga bage. Sininna sele'na, patama maneng amasigie. Namo mateki tetta tuli mallolongengi pahala matteru. Iya, mesti engka wakatta, Pak, Bu. Iya kene tissengi maga sija'na nallupaiki teko to mate, na degaga tau tajampangi. Makkeda napoji ka iyanu, napoji ka iya, napoji sanu ko tuo ko, teko mate salasai. Iya, degaga tau melo itaro ko bolana. Ko bainena mate, degaga lakkai melo taro bainena dua mpenni ko bolana. Iya ko lakkai mate, degaga baine melo taroi lakkaina dua mpenni ko bolana. Pasti makkeda lemmai nakabongiki. Iya. Terrimo tu jolo. Ko mate nasi mati tongeng ko si bapakna, iya. Genna siuleng matu, napenre si statusnya sudah 1 bulan meninggalkan. Iya. Tappangka makkeda sabarki, nasa makasih. Iya. Anyu. Iya. Ini penting saya ingatkan, Pak Bu. Aga meta bawa? Iya, ku idi, sigenna niga sumbangatta tapake. Genna niga ibadata tapake. Manessa moga engka na onroi onroi ko suri munri. Iya tau manyameng amateangenna ko narekko manessa mui onronna. Itu kuncinya. Aja na bolae okko lino ipakanjaki nappa degaga bola ko suri munri. Aja na kibburu isemme ipattingka maga ko maite hele nappa degaga passidekka nakiringangi wija-wija. Jangan sampai. Iyana nappaseng ladde Nabitta he. Jangan sampai okko lino makanja bolae tapi dega bolata ko suri munri. Iya. Magai, tali massebbu mi sumbanganna si Juma. Namo malaeka e mapeddi ulu to. Iya, massempajang 5 menne nappa maggosip sitengnga jang. Na 20 ko tu 5 menne bangkerro e. No, nawai gare. Jaji iyana tannia amal jariah, Pak Bu, manrasaki. Iya, engka pa tu maladde, kega tau mangesa tanae. Nala tanana tauwe 3 metere, bahayana itu dosa jariah. Anakta matu malai, idi to tonrenge ko suri munri. Itu bahayanya, Pak Bu. Tasakkamme naitanai maneng tauwe. Iya ko to sukkuru mo ko pammasena mo Puang Allah Ta'ala nalengi. Iya ko keadilanna manrasaki. Engka tau didi pakala pakaroma mi nassilikang isi, nasaba engka daging tassilio ko isinna. Nolai dara'na tauwe, na iyaro dagingnge melo ileggai na de nullei. Leppangi sappi didi pala pakaromana te nassilikang isi. 500 i tau tertunda tama suruga gara-gara iyaro didi pala pakaromai nillau halalana di padang mahsyar. Maga pa idi to tama pasae jeppu bala asena tauwe. Iya laba cappa lokana tauwe, iya laba daun lokana. Ladanna tai seppi bawang. Iya, to tama pasae maccoba lasse, maccoba rambutan, siapa aja. Deto gaga koe. Iya. Itu bahayanya, Pak. Harus ki hati-hati ki. Kemudian, aga parellu ipegai makkokko apae? Appata pegai. Nomoro siddi, pegaiwi salawa'e lao ri Nabitta. Salawa agi-agi, yang penting masalawa'ki, makkega rupanna salawa. Iya ko engka tau okko engka lasanna purani maddottoro nacia sau lasanna, angka tanganni dottoroe, assalawa'ki, salawa tibbil qulub. Salawa tibbil qulub tabaca akka 100 siesso siwenni, nappa tillau barakka'na. Yakinkan Rasulullah yang mengobati. Tillaui barakka'na Nabitta nalena buraiki. Jadikan dia sebagai syafaat. Okko lino, tannia bako suri munri. Aga ero salawat tibbil qulub, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Itu. Tapalani. Tatanai ustaz. Udah tapalai. Yang kedua, engka salawat tu Pak Bu sitonganna paling pendek, sallallahu ala Muhammad. Iyaro na ibaca ko mahalul qiyam tauwe. Itu sebenarnya salawat Jibril. Itu juga bisa dibaca. Iya ko meki male pappasempo dalle, puraki mabbere selleng sempajang parellu, aja tarubai posisi tudatta, masih pada posisi tahiyat, tabaca iyaro salawat Jibril akka 100, dena masussa pappedalle. De tamasessa massappa, de tamasessa pasidapi dalle. Tapi jangan merubah posisi duduk sesudah sholat fardu. Tabaca ka 100 iyaro. Sallallahu ala Muhammad. Iya ko de tulle tudange makorona, bisa merubah posisi duduk. Tapi akka 1000 siesso. Salawat Jibril, de na metta. Sempajang loro 200, sempajang subuh 200, sempajang issa 200, sempajang mangaribi 200, sempajang assara 200. Na 1000 na tu e. Na iya ko ero sallallahu ala Muhammad tabaca 15 menne, 1000 ni iyatu. Bahkan bisa sampai 1500 iyatu ko 15 menne. Biasa saya baca itu sallallahu ala Muhammad, 7 mi menne na 1000. Bisa. Namaponcomi sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala. Itu dibaca 1000 kali, 7 mi menne. Tabaca kasi 1000 setiap malam. Siang malam itu cuma 1000 saja. Khusus malam Jumat, baca 1000, sholat sunnah hajat dulu, baru baca 1000, nappaki milodong. Iya ko engka hajatta, lakukan itu. Engka gaga yakkattai, lakukan itu. Engka tana mebalu na cia tarala, iyatu tabaca. Meki mabbalu bola na cia tarala, baca itu. Tapi aja na bolata tingerra ko masalawat, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Aja na bolata. Tetap kekhusyuan, nanti minta barakahnya. Iya. Ya ko engka janda cia tarala, iyatu tu tasuro baca. Itu kuncinya, Pak Bu. Salawat Jibril. Kemudian, makkeda, "We, de ulle baca 1000." Kalau begitu, sebelum berdoa, baca salawat istighosah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah, alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an bi izzatillah. Tabaca ke 33. Itu dibaca 33 kali baru berdoa. Misalnya meki makkibu acara, naciaki ko nakennaki bosi. Misalnya makkeda, "We, meki mappabbotting, nabuat tuppa bosiangngi je." Baca salawat itu 33 kali, baru baca doa supaya hujan itu bisa bergeser. Aga paddoangenna paletti bosie? Allahumma hawalaina wala alaina. Itu baca. Apalagi? Depa? Allahumma hawalaina wala alaina, ibaca keppa, kemudian baca tabbat yada empat kali. Namo bosi tu ko iya tu tabaca, insya Allah bergeser itu. Itu diajarkan oleh Rasulullah. Apalagi? Depa? Ai, makunru to ngaseng itu. Iya. Itu pertama salawat, tapegai salawatta. Yang kedua, pegaiwi istighfarta. Pegai istighfar. Minimal 100 kali baca istighfar sehari semalam. Yang ketiga, pegaiwi passidekkata. Iya. Agi-agi mani, passidekkaki. Yasengnge passidekka, Bu, namo illau doang mite passidekka to. Passidekka iya tu. Jadi, usahakan banyak sedekah. Nasaba iya ko meki yangga tau kanja, agalaki massidekka. Apa iya ko magalami massempajang, tania tau kanja, makkedami te tau mateppe. Iya. Jadi, iya ko rajingi te massempajang, makkeda te tau mateppe. Tapi iya ko rajingi te massidekka, magala ite mabbere, makkeda te tau kanja. Jaji namo passempajang narekko masekke'i, iyana tiaseng passempajang bawang. Tisemessengngi passempajang bawang, passempajang lasuna. Iya. Magi niaseng lasuna, iyatu lasunae degaga ise'na. Degaga ise'na to, lasuna cella'e. Kan degaga ise'na, ilalle olina oli, ilalle siolina, lettu tengngana tu degaga ise'na, ampu'mi ise'na ilaleng. Iyana riaseng lasuna. Iyana tu nakkeda, iyana nakkeda passempajang bawang, bettuanna passempajang lasuna, degaga ise'na. Iya, makkaliccuami bawang. Iya nengka bawanna tau matoa bawang, maja ladde iyatu. Ustaz bawang, majato. Ustaz dega ise'na, ustaz lasuna. Iya jalalo, iya nengka bawanna tu maja. Iya. Kemudian, itu tadi jadi sedekah. Kemudian ada yang terakhir, perbanyak kita berbaik sangka. Iya, aja na cedde-cedde berburuk sangka. Lalo mite massemme nasajja tau nasinggung iyaro. Mega makkuatu, de to gaga koe. Apalagi gara-gara politik, de gaga. Iya. Ina lea gambara ku yolo bolana teppa sisala. Tania anggota. Padahal iya ko menre iro matu iyaro dalle moko lai pujai bolana napaja manci punggawa. Iya. Pak, iko Pak Bupati tataja lao bolata ko nanre api bolata cappu bolata nappa lettu. Na tennia bali bolata mewaiki manrasaki. Jaji aja tasisala-sala mabbali bola. De'to gaga ko to sisala-sala. Ha? Aga maderri pasisalai tauwe, Bu? Ha? Makkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko menre'i manu'na bali bolamu ko addemmu, menre ko bolamu na, naccarepa-repa, makko memeng tu ko manu, apa de tu nabbissa kaje nenre. Makkeda jambangi, Ustaz, makkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko jambangi manu'na bali bolamu ko addemmu, aja mubissai tai manu'e. Apa mannoko ko tu? Aga pale? Addemmu bawang na mubissai. Senna gurutta Kali Sidenreng ro. Iya. Pak, iya ko tai manu'e mubissai, mannoko ko, makkeda manu'na bali bola jambang. Iya ko addemmu mubissai, de muannoko, apa iko punna. Tapahani? Iya. Iya ko napaujaki tauwe na to maja memeng, aja tamacai, nasaba iparingngerangi mi tu. Tapi iya ko napaujaki tai na de to na to makkoa, aja to to macai, pa tennia to tu idi na massu. Tapahani? Tulle mo pereng. Ha? Iya ko de tullei, meki ga tama suruga, masija tama suruga. De tanteri tama suruga. Meloki. Iya ko makkunraie, parentana Nabitta, jaga sholat fardu. Yang kedua, jaga puasa wajib. Yang ketiga, jaga syahwat. Yang keempat, ridhonya suami. Iya ko tulle pajokka iya eppae, pakengka iya eppae, maka Nabitta, alena meni pitte kega pintunna suruga meno lattama. Nah, eppa bua, sempajang parellu, puasa wajib, syahwat, kemudian ridhonya suami. Iya ko engka janda koe, tellu mani. Ka de lakkainna. Iya. Tidak usah dapatkan ridhonya suami. Jaga sholatnya, jaga puasanya, jaga syahwatnya. Aja na tuli mattitto. Pak, maka tutu ga janda massulara ponco tuli mattitto goya-goya. De to gaga koe? Iya. Makanya, Bu, pasangnge tapakanjaki memang ni lakkai, tajagai memang ni. Iya. Bahayana tu makkokkoe keadaangnge. Maka tu ega pangalakkai makkokkoe. Iya, maega. Tu biasa ulaweng mi, sandala mi ninna to makkokkoe, namo lakkai ninna to tauwe. Pak, meganni makkunrai na iya roane tadi gare roane ko misunna masigi monro. Makkunrai. Iya, 1 banding 7. Berarti ciddi iya ko engka lakkai ma aroane mabbaine ciddi, berarti engka enneng anak dara dega tawana. Magani. Iya ke tu anak dara aja mota maladde maselang, passiri ramopa, iya tu janda bahaya ladde. Iya. Iya, upasa memang ni. Iya, de to akkada makko tau penrange de, tapi tajagaiwi lakkaitta. Kemudian yang kedua, iya maneng iya. Tellu nasa Nabitta, narekko meloko tama suruga, yadkhulunal jannata salam. Tama ko suruga penuh keselamatan. De muanteri tama suruga, de muattajeng. Kega iyaro? Pertama, wala i deceng tau mappejae lokko riko. Iya nengka tau masekke, abessaki. Napaujaki te tilodongi salama. Yang kedua, oto ko makkasiwi ri wettu mammana-mana tinrona tauwe. Itu sholat tahajud, walaupun hanya dua rakaat. Yang ketiga, wajareng inreng tau makkinreng aja umpodangi. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Insya Allah, de ta antari tama suruga. Tullemo? Matangnga memangngi tama. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.